Vitingo visa ku et bayeno super bon. Nosa plania pa start for Ecuador na stadion e mi tingo visa ku nosa sali nos promebios nang asali net net precis Ecuador e mi tingo visa riba ruta ne momento na aki nos tin mas to menos 400 participante tanto na bicycle como na pia e tambe sunan ku takore. Mi quer aprovechar tambe pa llama un danke gradisi turku a cooperar con nos di Special Olympics. Nota pa nos, manera nos ta boga semper, nota pa nos, pero ta pa e atleta nang. E na nombre di atleta nang, nos que dona un gradisimento di corazón e nos que pide tambe pa sigui cooperar, pero te ainda nos tin mestier di sponsor. Si nan tina nan por llega, no ta pa Wakatonso, pa sombra Special Olympics, no ta para pa Wakatonso. Special Olympics te pa organizar evento nan actividad nan gentier aña pa nos atleta nan. Y más cooperación nos aña, más nos bojasi pa nos atleta nan special. Pa un Wakatona sinar, ki cuánto preparación tin promi kun día asin aquí? Bo, mi tingo bisa, nós estamos começando fora de final de ano para começar a preparar para o Wakatonso. Nós estamos começando fora de final de ano. Nós estamos começando a desenhar, mandar nossas cartas para o sponsor, começar a desenhar nos t-shirts, começar a usar nossas cartas, começar a vender e desenhar. Então, importa lá, nós temos 3 lunas assim para mim. E o que você tem mais, Pueblo de Boneiro, para a espera de Special Olympics? Com o Special Olympics, agora que nós temos nos atleta nan, a começar a virar grande e nos próximo atividade do TAP para nos seguir organizar mais evento, TAP vai recrutar mais atleta. Então pensei que faz uma chamada, aproveitar também faz uma chamada. Na tour é maior nan, of e outros nan, nós temos e foco nan também que tem cuido de uma pessoa especial. Para tomar contacto con nosotros, de Special Olympics, anto para nos para sobre nos también organizar un manera un open day, anto camina nos también reclutar atleta nang nuevo, anto tour ta bombini para sobre nos ting ahora que nos ta base con sport nang de atletica, lanzamiento y bolas, anto intención ta también para nos bay amplia e disciplina nang sport nang así nang más. E também nós que vai ensinar nos atletas na Bália, bingo um grupo de baile de nos atletas na mês. Então, eu tenho visto também de parte de VVS, nós também temos um Johan Cruyff. Johan Cruyff está nos especial para nos atletas na especial. Então, também nós vamos começar também o próximo deporte, lota e futebol. Sim, senhora Helberg Macailo, tem um mensagem para o Pueblo de Boneiro, qual é que vai estar? Ele está agradecimento e sigue cooperar conosco de Special Olympics para nos porrasimas para nos atletas.